Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятое, пречистое, преблагословенное славное. Служители все дни живота нашего. Молитвами Пресвятой Владычицы нашей Богородицы, святаго пророка, Пресвятого Твоя. Святый Боже, Святый Крепкий, Братие, аще кто в вас заблудит от пути истины, от заблуждения путей его от смерти и грехов. Пожени их бурею Твоею и гневом Твоим смути их, исполни лица их бесчестия, да постыдятся и смятутся. Приснопоминаемых архимандрита Иоанна, архимандрита Иннокентия, архимандрита Тихона, архимандрита Венедикта, архимандрита Наума, архимандрита Кирилла, архимандрита Павла, архимандрита Павла, архимандрита Ефрема, архимандрита Макария, архимандрита Амвросия, новопреставленного архимандрита Илию, новопреставленного. Дайте с нами славят пречестное и великолепое имя Твое. Господь Богу во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Митрополита Александрийского и Светловодского, И любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. И Сына, и Святаго Духа, учащих блюсти вся, елико заповедах вам, и се с вами есмь во вся дни, до скончания века. Аминь. Слава Тебе, Господи. Спаси же двемя, от них грядущима явися иным образом, идущим на село. Итак. Всем и сему же два стаса в них, в ризах блещущих, лица на землю, рекоста к ним: Что ищете же? Воста: Помяните, якоже глагола вам: Есть еси, яко подобает Сыну Человеческому преданно быти в руце человек грешных. Помянуша глаголы Его, и возрасшеся от гроба, возвестиша вся Марии, Иоанна и Марии Яковля, и прочие с ними, яже глаголаху ко Господу помолимся рцем всем. Господу помолимся рцем всем. Ангели, архангели и вси святии, молите Бога о нас. Вози ребра своя, возрадовашася, якоже посла мя Отец, и Аз посылаю. Имже отпустите грехи, отпустятся. Рцем всем. Господу помолимся рцем всем. О святому пророку помолимся рцем всем. Господу помолимся рцем всем. Господу помолимся рцем всем. Ангельским житием Твоим, пламеннейшею ревностию ко Господу Богу Вседержителю, еще же знамении чудесы преславными, таже по крайнему благоволению к Тебе Божию преестественно восхищенный, на огненней колеснице с плотию Твоею, о спасении своем и ближних доброе попечение, упраздни молитвами Твоими, пророче, злые обычаи мира, паче же погибельный и тлетворный дух века сего. Укрепи Твоими молитвами, преславне, предержащее власти наша христолюбивое воинство, велицами многотруднем подвизе народоправления, благопоспешествуй им во всех благих деяниях и начинаниях к водворению мира и правды стране нашей. В якійсь мірі, в якійсь мірі. Але наша нагорода на небесах насамперед, да? Але це просто приємно по-людськи. І я хотів би, щоб ви, ну, зробите вже там собі рамочки, хорошо, і хай це буде такий пам'ятний для вас добрий знак оцінки тих трудів і тої праці, які ви ось тут, на цьому приході, несете. Многая благая літа. Аксиос! Аксиос, аксиос.